Lahar kakhung patimani thwilaimani tei thangmung se kwrwi kha. Tripura hasteo kwrwngsa kwrwngsa thaio lahar patilai thwilaimani salse barya. Haino hai National Highway Atharomura amchaio lahar patiwi khoroknwi patima thaiono langma arikha. Malkhung kuchuk sakani aswk kwlaikha, kirimasingcha kwlaiwi bebak chwkap wngwi thangkha. Thwinai Orupa Debbarma umor 33 tei khoroksa thwinaini mung sawi maya khun. Khoroksa chwrai tei okra chwla borok Mungiakami sak hamnogo kwlaijak. Lahar patinairokni bisingo tongo Molini Kishore Tripura, umor 33, bupha Lolita Bhushan Tripura, nok Kokil Moni Patta Domasora PS Monu Dolai. Mary Tripura, umor 6, Molini Kishore Tripura ni bwsajwk. Thwinai Orupa Debbarma, umor 33, Molini Kishore Tripura ni bihik, tei khoroksa thwinaini sinimung sawi maya khun, romwi najakha abo malkhung driver wngnai. Police tei nukhungni borokni khuktwi kok maya khun, haino bai tabuk jora twi swrai swrai bo koktwma rwsugwi maya khun. Tabuk jora twi kotor koktwma aswkno, teibo sinani bagwi bwskang nai tongdi chini koktwma.